Oh! Siya ko pala dyan maday. Oh, uni wala may tao pala maday yung maday. Oh, maday. Oh, dakol mo ka. May okay na? Ha? May okay na? Ha? Dakol mo ka. Oh. Oh. Gusta? Oh, sus turklaon. Hmm. So. Oh. 2 kilo. Oh. Tinda mo. Ha? Tinda mo. Oh. Mga karumpalad. Dakulaon oh. Mga ararog kayo niyo kadarakula. Diyan oh. Tapos may dalag. May sarong dalag.